اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. 78-нчи дарс Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан, 230-нчу бет. Хайбар къазаватны продолжениясы. وقال عليه الصلاة والسلام, оьзюн Пайхаммар алайгьиссалам айтды: «Байракъны бережекмен тангала Аллагьны да, Пайхаммарны да сюеген адамгъа, ва Аллагь да, Пайхаммар да ону сюеген». Субгьаналлагь. Ким экен бу? فبات المهاجرون, давдагъы бары да мугьажирлер де, ансарлар да, كلهم يتمنونها, бары да сюе шо оьзю болмагъа шо адам. Умут эте. حتى قال عمر بن الخطاب, Умар ибн Хаттаб айтды дей шо гюн дей: «ما تمنيت الإمارة إلا ليلتئذ», дей. Бир заманда да башчы болма сюймей эдим дей, оьзюм дей талап этмеген эдим дей. Амма шо гюн сюйген эдим дей. Шо шагьатны болмагъа деп айта, шо бусурман болмагъа. فلما كان الغد, тангала болгъан заманда, سأل عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорады, عن علي بن أبي طالب, Аби Талибни уланы Али асгьаба къайда деп сорады. Алини сорады. فقيل له, огъар айтды дей: «إنه أرمد». О, ай, гёзю авруй деген. Армад деп айта гёз аврувгъа. فأرسل من يأتيه به, буюрду, гелтиригиз шону яныма деп. ولما جاء, Али асгьаба гелген заманда, تفل في عينه. تفل деп айта, тюкюрдю гёзюне. فشفاهما الله. Пайхаммар алайгьиссалам тюкюргенде, Аллагь сав этди. Муна гьана баракат. Муна гьана Пайхаммарны берекети. Аллагь Пайхаммарны берекетинден сав этди. كأن لم يكن بهما شيء. Шу гёзлерине бир зат да болмагъандай йимик саппа-сав болду. ثم أعطاه الراية. Сонг огъар байракъны берди деп айта. وقال له, ва огъар айтды: «Сен бар олагъа, ислам динге чакъыр ва олагъа англат Аллагь борч этген затланы». Гьа, уже уверенно кюйде бара уже огъар. О жугьут айтгъан чы, бар онгайлы ерлерин. «فوالله», деген, Али асгьабагъа айтгъан, «сени булан Аллагь бир адамны тюзлеп къойса да, шо яхшыдыр сагъа шо жугьутланы бары да, шо любой حمر النعم деген, лап къызыл атлар, багьалы атлар болгъан. Шолардан да артыкъ», деген. Ай, тамагъынг чыгъып, малына тамагъынг чыгъып зат болуп, ойтур ойма деген. Гёремисиз, ислам дин бола туруп бусурман этме къара деген. Бусурман этсе, оланы бары да байлыгъы оьзюне къала, бирев де алмай ону. Алмай. Гьали не эте дагъы, къарагъыз. Али асгьаба. ثم أعطاه الراية, Али асгьаба байракъны да бере Али асгьабагъа. فتوجه مع المسلمين, бусурманлар булан бирче дав этмеге бара. وهناك وجدوا اليهود, къараса, жугьутлар متجهزين, онгарылгъан. فخرج يهودي, бир жугьут чыкъгъан, يطلب البراز, ким магъа ябушма чыгъа деп талап эте туруп, فقتله علي, Али уруп ону оьлтюрген. Не сёйлейсен сен мунда деп. ثم خرج, сонг чыкъгъан مرحب, وهو, مرحب деп айта, лап аскерни лап гючлюсю. Лап гючлюсю чыкъгъан, жугьутланы лап бек ябушагъаны. فألحقه برفيقه, ону ёлдашыны артындан Али асгьаба ону да йиберди дей. Ай, уруп ону да ёкъ этди. فخرج أخوه ياسر فقتله الزبير بن عوام. Сонг ашгьабы, оьлген адамны эркъардашы чыкъды дей, ону да оьлтюрдю дей, уже башгъа асгьаба, Зубайр бин Аввам деген асгьаба. Гьасили, уьч адамны оланы оьлтюрдю. ثم حمل المسلمون على اليهود, сонг бусурманлар бирден чапгъын этди жугьутлагъа, حتى كشفوهم عن مواقفهم. Шу оьзлер шу токътагъан ерин тап-таза этди дей. Тап-таза этди дегенде, уже тайдырды. Ачды деген зат كشف. وتبعوهم حتى دخلوا الحصن, ва оьзю токътагъан еринден къачып гетди. Оланы артындан бусурманлар да барып, артындан بالقوة, гюч булан гирди оланы крепостларына. وانهزم الأعداء إلى الحصن الذي يليه. Баягъы о крепостгъа гирген заманда о не жугьутлар, ондан сонг гелеген бириси крепость бар чы, къала. Огъар чыкъды дей, тозулуп дей. وهو حصن صعب. Саъб деп айтылагъан о къаласы. Онда айтды чы, къалалар нече тюрлюсю бар деп. وغنم المسلمون, бусурманлар, من حصن ناعم, Наим деп айтылагъан крепостдан, كثيرا من الخبز والتمر. Къараса, кёп ашамлыкъ бар бусунда. Наим деген олар, къара. Аты да олай. Ниъмат. хурма да бар. ثم تتبع اليهود, баягъы ашап, тойгъан, алгъан. Сонг бара إلى حصن صعب, шу жугьутлар къачгъан къалагъа. فقاتل عنه اليهود, ондан да яв шу жугьутланы قتالا شديدا, ну, къатты кюйде дав болгъан онда. حتى رد عنه المسلمون, бусурманлар бираз бажарылмай къайтма тюшген. ولكن ثبت الحباب بن المنذر ومن معه. Ну, бусурманланы арасында бирлери къатып тургъан, къайтма сюймей. Хуббаб да, дагъы ону булан бирчегилер де. فوجدوا فيه غنائم كثيرة من الطعام. Шонда кёп ашама затлар тапгъан. فأمر عليه الصلاة والسلام مناديا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам буюргъан: «Гьай, той бугюн», – деген. «كلوا, ашагъыз, وأعلفوا دوابكم, гьайванларыгъызны ашатыгъыз, ولا تأخذوا شيئا», – деген. Пока бир зат да алып гетмегиз деген. Еринде ярай. Мавлетден иш бу, ашама ярай. Алып гетме ярамай, ичинде ихтияр, той ерде. Шону йимик. ثم إن الذين انهزموا من هذا الحصن, сонг бу крепостьда тозулгъанлар, ساروا إلى حصن قلة. Получается, лап биринчи, ондан сонг бирдагъы крепость болгъан. Олар оьтюлюп жугьутлар, ондан сонгусуна къайтгъан. فتبعهم المسلمون, бусурманлар ону артындан да барып, وحاصرهم, о крепостьда да уьч гюн къаравуллагъан, олар окружение къылгъан. حتى استصعب عليهم فتحه. Бусурманлагъа ахырда къыйын болду дей, шу уьчюнчюсюн ачмагъа дей. وفي اليوم الرابع, уьч гюнден сонг дёртюнчю гюн, دلهم يهودي, къайтара бир жугьут тюзлей буланы على جداول الماء يستسقي من, жугьутлар сув ичеген ерлери бар. Гьар ерде бар чы сув алагъан ерлерин. Шу сув алагъан ерлерин гёрсете бир жугьут. Баягъы айтдыргъандыр, яда нечик айтгъан. فمنعوها عنهم, жугьутлар сув алып болмайгъан кюйде этген шондан. Сув болмаса не бола дагъы? فخرجوا, оьзлер чыкъгъан. وقاتلوا قتالا شديدا, шо жугьутлар къатты кюйде дав этген дей шонда. Айтды чы, лап гючлюлери де дюр эди, байлары да дюр эди. Азым сатылагъан затлар болмагъан. انتهى بهزيمتهم, шо дав эте, дав эте туруп, шолар шо крепостьдан إلى حصون شق деген ер, бирдагъы башгъа крепостьгъа чыкъды дей. Бирини артына бирини артына, бирини артынча бирисине чыгъагъан кюйде къурулгъан болгъан бары зат. Субгьаналлагь. فتبعهم المسلمون, бусурманлар оланы артындан тюшдю. وبدأوا بحصن أبي. Убай деп айтагъан ону крепостуну артына етишди дей, башлады дей. Ону артындан барып. فخرج أهله وقاتلوا قتالا شديدا. Ондагъылар да чыгъып, ондагъылар да бек гючлю кюйде дав этди. Гёремисен? أبلى فيه أبو دجانة الأنصاري بلاء حسنا. Абу Дужана деген асгьаба шунда, Абу Дужананы хабарын билесиз чи. Бек баягъы гьайкелде салынгъан да бар чы жинлеге, Абу Дужана шо. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ант этген болгъан чы: «Я Расулаллагь, мени гече жинлер къоймай, олай этмей, булай этмей», – деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар письмо язып, тёшегинг тюбюне сал деген, жугьутлар акъыра болгъан, тайдыр шо письмону деп. О айтгъан: «Тайдырмайман, пайхаммаргъа сорап салгъан эдим шо письмону», – деген. «Яздырып гелген эдим», – деген. «Сорамай туруп тайдырмайман, акъыра туругъуз», – деген. Барып къайта пайхаммар алайгьиссаламгъа сорагъан, пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Абу Дужана, тайдыр», – деген. «Олар дагъы гелмежек онда», – деген. Тайдырып, артда къайтарып къойгъан буса ярай. Шолай жугьутланы. Сонг къара, бу Абу Дужана шунда шу давда бек къыйын гёрдю дей. حتى تمكن, болса да бажарды дей, من دخول الحصن عنوة, бир гючден йимик шу крепостгъа лишь бы гирмек. Гирди дей. ووجد المسلمون فيه أثاثا كثيرا. Бусурманлар шо крепостну да алды деп айта. Ну, себеп ким болгъан? Шо Абу Дужанат болгъан. Къараса, ومتاعا وغنما وطعاما, аш, мал, матагь, бар чы, бар зат бар. Асас деп айта, гьар тюрлю тарыкъ затлар бар да уьйге, ожакъгъа. وهرب المنهزمون منه, онда оьтюлгенлер де къачды, إلى حصن البريء деген ерге къачды дей. وتمنعوا به, шонда да أشد التمنع, я, бек защищаться этип болду шо ахырдагъы крепостда да. وكان أهله, шо лап ахырдагъында, أشد اليهود رميا بالنبل, лап гючлю бек атагъанлар болгъан, окълар атагъанлар, ташлар булан бек уруп илегенлер болгъан. حتى أصاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьатта пайхаммаргъа да шонда, Аллагьны элчисине де тийди дей бир затлары. فنصب المسلمون عليهم المنجنيق, баягъы бусурманлар баягъы булай алып атагъан затлар бар чы булай, къашыкълар йимик. Бусурманлар жугьутлардан алгъан чы, оланы тизди, онгарды дей. فوقع في قلب أهله الرعب. Оланы атма башлагъан заманда, баягъы отлар ташлай, бу атылгъан затлар ата чы. О ондагъыланы юреклерине къоркъув гирди. وهربوا منه. Ондан оьзю, оланы атма башлагъан заманда, жугьутланы оружиясын оьзлер къоллагъанда, къачды дей олар дей. Бек инжинмей, къачып, маъна уруп къачды дей. Гьина шадид деп, бек къыйналмай. فوجد فيه المسلمون, бусурманлар онда гирсе, أواني لليهود, жугьутланы савутлары болгъан. من نحاس, багъырдан, فخار, мрамордан бар чы, шо затлардан. فقال عليه الصلاة والسلام, айтгъан: اغسلوها деген, жувугъуз оланы затларын деген. Олар ашагъан затлардан ашамагъыз жувмай туруп, واطبخوا فيها, сонг аш биширсегиз де ярай деген. Неге, ол чагъыр да бар, донгуз да, не зат да сала чы дагъы. Шолай буюргъан. Сонг бу дарсны дагъы да продолжениясы да бар. ثم تتبع المسلمون, сонг бусурманлар артындан тюшдю, بقايا العدو, къалгъан душманланы артындан, إلى حصون الكتيبية, башгъа шоланы дагъы да къалгъан крепостлары болгъан. وبدأوا بحصن القاموس алгъан, فحاصروه, ону буса 20 ليلة, 20 гече къалгъан, бирин алып болмай. ثم فتح الله, сонг Аллагь ону да ачгъан, على يد علي بن أبي طالب, Али асгьаба радияллагьу ангьу. ومنه سبيت, шонда пленница болгъан Сафия бинт Гьуяй бин Ахтаб, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къатыны, Сафия деген къатыны, шо жугьутлардан, шондан алынгъан къатыны. Бусурман болгъан дагъы. ثم سار المسلمون, сонг бусурманлар юрюген, لحصار حصني وطيل وسلالم, дагъы да крепостларын алмагъа. فلم يقاوم أهلهما, къалгъан бириси крепостлары къаршы турмагъан, بل سلموا, оьзлер берип къойгъан, طالبين, бир затны условиясы болгъан, حقن دمائهم, къанын тёкмесин оьзлени деп. وأن يخرجوا, оьзлерин гетме къоюгъуз, من أرض خيبر بذراريهم, яшларын алып гетме къоюгъуз деп тилеген. لا يصطحب الواحد منهم, но оьзлер алмай оьзлери булан, إلا ثوبا واحدا, бир опурагъын тюгюл эсе, على ظهره, аркъасына, къалды бары да байлагъы. فأجابهم رسول الله, Аллагьны элчиси де жавап берди. Ой тилмеге биревню де ниети ёкъ эди башындан. إلى ذلك, шогъар жавап берип. فلما أراد إجلاءهم, оланы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам чыгъарма сюйгенде, سألوه, олар тилеген Пайхаммардан, оьзлени топуракъларында ишлеме къойсун деп. Бизин ишлеме къоюгъуз, бизин топуракъларда хурманы яртысын сизге бережекбиз деп тиледи дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам олагъа да айтды: «نقركم على ذلك», яхшы, ону къоярбыз оьзюбюз сюйген чакъы заман деген. Постоянный договор тюгюл, къарайыкъ деген. وغنم المسلمون, дагъы бусурманлар не затлар алды десенг, онда кёп затны алгъан. 100 щитлер болгъан, 400 къылыч болгъан, 1000 копьё болгъан, 500 окъ болгъан, арабский окълар бар чы. ووجدوا, шонда صحفا من التوراة, Таврат китаплар да болгъан бетлери. فسلموها لطالبيها, къара, Тавратны да жугьутлагъа оьзлеге берген деп айта. Оьзлерден тапгъан китапларын оьзлеге берген дей. Гёремисиз, яллатып къоюп да бола чы оланы. Оьзлени динин оьзлер юрютме сюе буса, юрютсюн, только бусурманлагъа бир шей этмесин. Гёремисиз, нечик рагьмулу болгъан. Гьали иги ишлеринг йимик болгъанмы? Динни юрютме ихтияры бар. Сен жугьутну юрют, христианны юрют. Но ислам динге къаршы турма деген. Китапларын берген дей. Мунда кёп зат бар, англама зат. Китапларын берген. Субгьаналлагь. Жугьутлар талап этген заманда берген. وقد أمر عليه الصلاة والسلام, шонда Пайхаммар алайгьиссалам буюрду Кинанат бин Рабианы оьлтюрмеге. Неге? Неге тюгюл эсе, لأن أنكر حلي حيي بن أخطب. Гьасили, шонда бир затны отрицать эте болгъан, ёкъ деп, бир драгоценностьлар, хулий. وقد عثر عليها المسلمون, бусурманлар тапгъан шо адам янында, ёкъ деп отрицать этген затны тапгъан. Кёп асавир, шонда баягъы билезиклер, дамалич, шоларда, къолуна салынгъан затлар. سوار يحيط بالعضد. وخلاخيل, къулакъларына салынгъан затлар, وقرطة وخواتم, алтын, загьап, гюмюшлер, гьасили. وعقول جواهر, жавгьарлар, زمرد وغير ذلك. Гьар шо не мурат зат бар чы, не зат эсинге геле буса, бар зат болгъан шонда. Жемчуглар, англаймысан? هذا والذين استشهدوا من المسلمين, бусурманлардан мунда оьлгенлер де бар. Нече адам оьлген десенг, 15 адам оьлген шо давда. 10 000 адамдан дав этип, 1600 адам, 15 адам оьлген. А жугьутлардан 10 000 адамдан нече адам оьлген? Иги иш бир гюнде оьлтюре онча адамны. 93 адамны оьлтюрген. Онча адамны ичинде дагъы кёп оьлмеген. وفي هذه الغزوة, шо къазаватда, أهدت إحدى نساء اليهود, шо къазаватда жугьутланы бир къатыны Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа малыны бир курагъын берген дей. Агъудан. Курагъ деп айта бир. Дагъы агъулу малыны бир гесегин берген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Пайхаммар ону алайгьиссалату вассалам бир хапгъан заманда, сонг хавуп ташлагъан артда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагь билдирген огъар шо агъу экенин, агъулангъан болгъан. Шо агъудан да, гьатта шону асарындан оьлген, оьлген заманда да шо агъу таймагъан, ахырда оьлгенде де шо къалгъан шону. Шо малдан оьлдю деп айта шо ерде сыйлы асгьаба Бишр бин Барра деген. Шо ашап бир асгьаба оьлдю. Шо ерде оьлдю дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьижам этди дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан деп айта. Гьар йыл шо бир аврув геле болгъан, шо агъуну авруву. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассаллам айта болгъан, шо агъуну авруву юрегимни тамурларын ярды дей болгъан. Шончакъы да таймагъан. Шондан къан да чекген дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, болса да къан чекмек де, муна шо инфекцияны затны тайдырмакъ учун как раз хижамат яхшы зат. О къатынгишини де гелтирди дей Пайхаммар алайгьиссаламны алдына. Неге этдинг деп шуну сорагъан заманда о къатын жавап берди. إن كان نبيا, эгер пайхаммар буса, шу агъу буса зарал этмес деп ойлашдым дей. Ялгъанчы буса, Аллагь бизин шундан къутгъарар деп этген эдим шуну деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечип къойду шо къатындан. О къатынгиши гьакъ затны билмеге сюйген бир якъдан. Ялгъан, герти буса, Аллагь сакълажакъ деп. Аллагь сакълагъанны гёрдю чю. Бусурман болгъанмы о къатынгиши, болмагъанмы? Но ахырда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону оьлтюрме буюргъан, неге тюгюл эсе, шону агъусундан асгьаба оьлдю чю дагъы. Один к одному къисас этип оьлтюрме буюрду. Шонда шу Сафият деген къатынны да алды. Асгьабат этип, бусурман да болгъан сонг, муъминлени анасы болуп, шо жугьут къатын шулай сыйлы атын да алды. والحمد لله رب العالمين. Шуну булан дарс битди. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا.